Nizor zindigilla bafi no fare, nizor hono ekkán mosala hol gori no fare, ere ar ekzonor gán keéngori bafiyo? Tarar sáte Allah pakor modot asé, freedom fighter inor sáte. Zedún freedom fighter koumor tarikot mare uiththé, ine kiyólla uiththé de, goijjé ki, beggún onora hoi faro. Te Allah taala hár woktot mare freedom fighter ókkolore modot ata gorok, kamiyabi ata gorok, ducmonore hár woktot mare cókosto foóñsok. Amin. Mor báin ól, endilla zong, e dugun video banai de háre bútore endilla zong ni deki, lagatar, musolsol. E dugun zong óiye añárar freedom fighter loiyóre oinno oinno group ókkol loi. Endilla lamba cómoi, long time foijjonto fight no. Ibar lagatar fight soler. Mogor Mososiyo, Mongdo, base 5 ore kobza gori felon complete. Tarar kanun lagu goron. Lekin military yo Mososi Mogore fura felon, wapes tarar kanun tenat goron. Te zong lagatar iba beci lamba zong. Zong iba mare Arakan Rohingya Salvation Army apuna self defense olla buli difa gore de. Tarar guin mare, tarar loi mukhalef, tarar ducmon, itarare iba plot war gore de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar khadem aziya kuccí onorare duniyabi dini kuccí hotá hoiyum. Allar waste hoiyum, Allar waste fúniyum. Buzonot aiccé de óile share goríyum, sodkaye jariya hísabe. Ar Hazrat ól, Malaysiat mare yó kuccí zagat mare faní uthé, kuccí gór bari dhufi giyé goi, rasta wagera dhufi giyé goi, Kelantan hór folla zagar nam. Te video batta gorí añáre uggwá báiye diyé. Te añí video ibá eçé show gorí fari de óile show gorí, inshallah, onora saiba. Yar fore te mor Hazrat ól Mongdot mare goda haliya Bormar Min Aung Hlaingor military ye zalim Min Aung Hlaingor group e Mog bagi sontrasi Mog bagire kuccí zaga ókkolot mare hit goijjé, sairgán zagat mare. Toi mosjid yián zana zar, hodún foijjonto mosjid yián aijjó akra samme no aiyé. Toi Hair Fara ho, Rohingya Dong ho, mane ki endilla zaga inot mare zobordos bombari goijjé fighter jet loi. Toi Mog beci moijjé, beci piyasi óiye itarar mal samana. Toi itara kuwot jomaito sa, jomai bazi yó de jiti no farer halloi military loi. Military ye tarare soñdi boi táke, tara mukammal toiyar ó de óile military aiyóre mare, time ibá mare. Toi endilla halot mare ehón soler. Toi takriban beci Mog moijjé de yián zana za, ar beci gayel óiye. Toi filhal military zaga yiánot mare, mari bazi abbar ki hátiyar borer ar abbar mare bille. Toi goda haliya onorare hoilam añí, ARSA loiyóre kuccí Mog bagi loiyóre maramari óiyil, onorare ekka gorí icára goillám. Te ódode ítara kellai Arkanor zobinor mare zin niki pahari elaka asé, moidan asé, ambushot boicce de kuccí group asé, ar kuccí petrol de group asé. Toi endilla Mogore mare de woktot mare zin niki uzoni uri aiye, inore itarar muúntu foille itara ambushot itai, itarar uore shoot gore. Te endilla halote mare bout zong ói giyói goi héçe bútore, filhal goda haliyar mamala ibá yó same endilla óiye duwa. Mog goli aiyer jan basabillai, yato zaga lobillai, ARSAr muúntu fori giyói goi, ARSA ye maijje. ARSA yó ambushot mara asé, itallai tara beci busy mare, tara ehón filhal fura hissat mare. Zendilla mesalor torfore onora añára háilam, bála gorí gúm zailam, aidda haliya ki goríyon, yar haliya ki goríyon, bolke ek macor plan udda gorí rakí. Lekin Arakan Rohingya Salvation Army mare zine hátiyar tuille hókor lai, difar lai, din dormor lai, egine uggwá uggwá rait, ahere rait goni bade hindilla tara guzara goredde. Lekin tuáñra añára 1 mac 2 macor plan ziín gorér ín ítara gorí no fare. Ítara aziyar gúm ibár ahéri gúm, aziyar rait yían ahéri rait, aziyar raitor hissá yían ahéri hissá. Zendilla onora añára bistara zai bade aram gorí biyanna uçí. Lekin hítara thíkana nái. Caro torofottí ducmon. Gazat mare só. Gazat mariyó manúic gúm zaito za, ahéri rait hoi baze. Yían aziya ahéri rait añár. Héndilla hodún manúic duniyat 44,930 zon foijjonto duniyat furai giyói. Te same Arkan Rohingya Salvation Army mare asé de ítara yó, mar báiyain ól. Onora añára loiyóre agar maf di saidde óile asmane de zobin forok. Ítalla ítarare Allah subhanahu wa taala cóhid buli hoó, tuáñra mori giyó buli no hoiyó, Allah taala yíanolla ítarar mortaba beci bulond goijjé de, mar hozorot ól. Te Allah taala hár woktot mare freedom fighter ókkolore modot ata gorok, kamiyabi ata gorok, ducmonore hár woktot mare cókosto foóñsok. Amin. Mar báiyain ól, endilla zong, e dugun video banai de háçe bútore endilla zong ni deki, lagatar, musolsol. E dugun zong óiye añárar freedom fighter loiyóre oinno oinno group ókkol loi. Endilla lamba cómoi, long time foijjonto fight no. Ibar lagatar fight soler. Mogor Mossusiyo Mongdo base 5 ore kobza gorí felon complete. Tarar kanun lagu goron. Lekin military yó Mossusi Mogore fura felon, wapes tarar kanun tenat goron. Te zong lagatar iba beci lamba zong. Zong iba mare Arkan Rohingya Salvation Army apna self defense olla buliyóre difa gore de. Tarar guin mare, tarar loi mukhalef, tarar ducmon, itarare iba plot war gore de. Te ehón filhal Arkanor zobin gorom, Moge hár plan estemal gorí saiye, hono plan mare kamiyabi ódde yían fa no zar. Aró halak óibo ítara. Kiyólla ítara Rohingya ókkolore bibinno rokomor zulum ókkol goijjé. Beci Rohingya ókkolore kidnapping gorí bade tara kobzat mare loi félaiye. Ar beci Rohingya ókkolottí male, jane, izzote, zeto rokomor cisor uore gorí faijje attack, eto rokomor cisor uore attack goijjé, gorer, goribo. Toi mor hozorot ól, Arkanot mare, zaga inot mare zobordos military maijjé de yían zana zaiye. Toi ARSA yó kessú Mog ókkol loiyóre óde óde guibar bútore fight óiye de yían yó zana giyé. Tara ambush ot accíl, útara wapes uzoni aiyér de woktot mare ítara ítarare fire goijjé. Toi ehón filhal Arkanor halot. Toi ehón yar fore ti mor hozorot ól, ICC r babote kessú Rohingya ókkolor cánot mare cámor ziba niki Rohingyar babote fúnani óibo, ibar mare kessú Mog ókkolor proof ókkol. Mog ókkole zulum goijjé de Rohingya ókkolore hon rokomor gorí. Héndilla sabut hísabe ICC r hañsé foóñsai. Toi mor báiyain ól, military r case to almost soler, Rohingyar uore genocide goijjé de yían. Toi filhal ar Bormar Min Aung Hlaing ore endilla India óite, China óite tara support goijjé. Yíanolla buliyóre mor báiyain ól. Noóile Mog Butidongore zendilla tarar Mog military zin asé, zine di félaiye, héndilla di félai faitto. Lekin Mogottí boro, ekkán hotá onorare yar ageyó hoiyí di táibo, Mogottí boro, Rohingyattu boro, házaro guna zorurot de Arkanor zobin yían Chinattú de, hátti Indiattú. Yían onora kéyal rakíba hotá yían. No buzó? Kiyólla? Hítara sine yían cúnar, cúnali Arkan de, yían amare ki faibo de, yíanolla hítara edún fuicá, edún mal de de. Rohingya ni sine. Rohingya te zide añárar ek háni, dui háni zaga ín, ín bete zide. Ei zaga ínor tole házar házar, mane ki, jinis ókkol asé de yían. Hétolla mor báiyain ól, ze cisor dam ni sine, dam yíanor, mal yíanor ki kodor sinibo? Añára to añárar zobinor dam ni sini, to añára kodor keéngorí sini? To yían óilde añárar búl. To mor hozorot ól, ín óilde Arkanor filhal hóbor. Ehón internationalor hóboror uzu aiyí, binnor woktot mare, raitor 3-4ta baze riya, Siriyar besot mare, ISIS zin niki atongobadi team asé, zinore niki Yahudi edde Americane faler. Blast ókkol gore, endilla bom ókkol fura. Te Russia edde Iranor zoriya Siriyat mare, itara attack gori no fare atongobadi ine. Kiyólla? Mor báiyain ól, itara attack gori no fare de. Russiar sainik ókkol asé, Iranor IRGC sainik ókkol asé. Te itara zoriya, mozbut zoriya, uitara attack gori no fare. Te yián mare sual foida ódde ki, Musolman, Musolman mor báiyain ól, añárar koumor bútore onora dekón no niya. Ehón nizor bútore asól ducmonoré fale de Mog yó, Borma militari yó, Bangladecór héçe yó, nizor bútore golai dile kedúa manúic. Toi 300or uore manúic mori giyé goi, mara ibán mare, itarar attack ot mare. Lekin Raciar Putinor torfótti tar base ot mari yó, tar manúic ókkol yó moijjé de yíanolla, Iranottú yó moijjé de yíanolla buli yóre, Raciar inti hawai attack gorónor zoriya itarar zin niki adda ókkol, zinor mare tara kobza goijjé, zinor mare janda garai diye, zaga inor mare mari toba gori diye. Tohón jong eçe cíçi giyé, jong ibar zimmadar honnúa? Israel. Israel aziya kúla domki der de ki, hóde tui aziya tarikor lóti Raciare, ya, Lebanonore modot no goribi. Agar añárar manúic asé, añárar Mossador team asé, kofi agency asé, tura zodi agar zodi samana zodi dot, yíanor mare añára zobordost tor uore attack goriyum. Yían giya Israelor torfótti elan gori di Siriyar. Yar fore mor báiyain ól, IRGC r ziba niki defense minister asé, íbaye tarif goijjé har Hezbollar. Tel Aviv ot de Haifat mare maijjé de yíanor mare, ziyánor zoriya mojbur boni giyé goi ceasefire goríbolla. Lekin ceasefire onorare to hoilam, lekin íba de namor ceasefire, hamor ceasefire no. Ódode guli bari cúru, aziya yó tin zon foijjonto gáyel óiye guli barit mare. Te iín de ullongon gore de war crime igín. Te ítalla ki kanun asé né? Te UN or zin niki army ókkol asé, US, UN, Israelor special army. Iín be tenat ói faribo de, IDF force fissá zagam foribo, Hezbollah fissá zagam foribo. Ceasefire híndilla system loi goijjé de. Tarfore yó kuccu IDF táki giyé goi bútor mikká, ítara guli bari ókkol gorer, am civilians ókkolor uore. Te filhal ehón ceasefire to óiye, tarfore yó here giya no aijjó. Complete thánda ói no zagói. Kiyólla? Mare de yíanolla. Gazat mare yó mor hozorot ól, hospital ot mare, Al Nasser hospital ziyán asé, yíanot mare tabahi gorónor zoriya beci mane ki masum bacca ókkol duniyattú furai giyé goi. 1 góntat mare Israele uggúa uggúa fuare kotol gore de yían Al Jazeera ttú report zanar. 1 góntat mare. Yá onora báfi zo, 13 mac foijjonto musalsal fight ibá soler de. Yá 13 macor onora ho gónta óibo, onora hisab gori so. 45,000 foijjonto complete furaibo goi moutor lac. 90,000or uore lak foijjonto ói giyé goi, gáyel óiye de. Te iín de Gazar halot. Eddúr mare West Bank ot mare yó manúic ókkolore 18 zon foijjonto, including gura yó, gura fua duwá do fuañti dóriyore Israelor IDF ókkole sukot mare bandi loi zaiyé goi, kidnapping gori félai. Ódode am public ókkolor górot zaiyére endilla zobordosti gori zulum sitam ókkol gorer, dahaiti gorer, tarar gari gura, motor wagera petrol mari zolai der settler ókkole. Te ehón filhal West Bank ot mari yó tara cóitani ókkol jari raikké. Ar hozorot ól, Israelor fura niyot Gazare Hamasor hókumotore hótom gori felon, Israelor sáde híndilla hókumot lagu goron. Yián óilde tar mosús. Iín óilde Middle East or hóbor. Iranor foreign minister e aziya elan gori diye, añárare mane ki, endilla hoila ókkol, oinno oinno jinis ókkol, strike, air strike ókkol, drone ókkol, zeto kisim cis asé, inor mare to añárare pabandi ókkol lagai, añára tarfore yó mainni. Last ot mare añárare tara pabandi laganor fore, toi tara añárar hono ekkán jinis no mane. Toi yiánolla buli ehón pormanu bom ziba asé, nuclear ziba asé, ibar añára bara diyum, óite fare tara añáralla lagu goijjé de, inore añára hótom gorí. Foreign minister e hote no. Ayatollah Khamenei ye ki hoór? Hóde Israelore ziba añára maribálla toiyari goillám, iba añára no mariyum. Kiyólla, wajá ki? Middle East ot mare cánti ani fare fán, White House ot mare Trump ore, Donald Trump ore zehón gosá dibo kurusi January t mare, toi itar uggúa muka di, ite Middle East ot mare cánti ani fare né sai hoiyóre, yiánolla añára platoon no goríyum hoiyóre elan gorí di. Toi mor hozorot ól, in Middle East or halot, Middle East ot mare halot bilkul gorom. Russia loi Ukraine loi to onora hoi faro, goda háliya Russia ye Ukraine or hokkán zaga toba goijjé. Mor hozorot ól, toi iín óilde fura Middle East or hóbor. Ehón añára kissú dini hotá, mor hozorot ól, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggúa sáhaba aiccé, "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Allah pake añí guná goijjí, bodda guná maf goríbo né?" Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Allah pake Hozorot Jibril alaihi salamore diyé, guná hottór fusár gorí sóibattí. Rosúl sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé, "Tuáñr guná hottór óibo?" Hóde, "Bicí bodda." Hóde, "Doriyar ottór óibo né?" "Doriyattú boro dhoóñr." "Pahár fán óibo né?" "Pahárottú boro dhoóñr." "Asmanottú boro dhoóñr." Tarfore lasot mare Rosúl sallallahu alaihi wasallamore fusár goré dé. Hóde, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asmanottú boro dhoóñr." Allah pake Hozorot Jibril alaihi salamore hóbar de, "Añár rahámotottú boro dhoóñr óibo né fusár gorí só." Rosúl sallallahu alaihi wasallame sáhabare fusár goijjé, "Allar rahámotottú boro dhoóñr óibo né tor guná?" "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hoçé Allar rahámot, hoçé añár guná. Compare to gorí no fariyum." To Allah pake maf gorí de. Tuñí zettór guná goríba goró, lekin kessú guná asé, zin niki cirik, kotol, bekosur kotol gorón, cirik gorón, guná iín baze. Allah Gofurur Rahim, Allah maf goróiya. Lekin kólus toba añárattú gorán foribó Allar hañsé. Endilla añár hozorot ól, zibá niki aziya onora só, Bogdadot mare Irakor uggúa nojowan, uggúa Allar woliye fusár goré dé. Bout bosór ói giyói, tui biya cádi no gorór. Biya cádi gorí féla, thaim nili zargói tor, 20 bosóror uore ói giyói. Tarfore ite juab der dé, "Hozorot, añí biya goríyum, lekin añár ekkán corot." Ki? Hóde, añár bou zibá asé ibá añáre duniyabi tite dini torof aní fare fán, Allar loi didar gorí di fare fán, héndilla bibi ón foribó, toi añí cádi goríyum. Dui lombor, añár loi ere añár bibi táibo dé, zibá Allaye añáre fua dibo, ibá dindar ón foribó, ibá Al Aqsa mosjidore fota goróiya ón foribó. Te corot to bicí kothin corot, keéngorí ore mana zaibo? Hóde, héddur mare tui biya no gorí juwan tái zaibi goi diri, en hoiyére Allar woli ibá kena asra mumike giyé. Assá tarfore ettefakor sáte uggúa mailafua hijabor sáte, nekabor sáte aiccé, salam di. Hozorot, hóde añí onor hañsé ekkán cikayot loi aiccí. Hóde ki? Hóde añár ma bafe boro boro gór ókkolottú añálla ricta aiccé, añí biya goittó no sar. Lekin kiyólla, tui to boc óiye biya gorí féla. No. Lekin añár ekkán corot. Hóde ki? Añí biya gorí de añár hocom zibá óibo, ibá añáre duniyabi tite akérotor torof loi zai fare, añár malik loi didar gorí di fare, héndilla hocom óile añí neka gorí. Dui lombor, añár hocomottí zibá Allaye añáráre olad dibo, ibá Al Aqsa mosjidore fota goróiya ón foribó. Subhanallah. Allar woli ibá taajjub ói giyé, ehón ite nojowane hotá yián hoiyé, mailafua ibáye hotá yián hoór. Te duno zonore yián mare neka gorai di Allah pakor hókum loi. Akér anjam age zai bade Allah subhanahu wa taala itarare fua honnúa diyé? Salauddin Aiyub. Zibá niki Salauddin Aiyubi asé, ibáre Allah subhanahu wa taala gifas goijjé. Héndilla tarár demand, tarár sóc, añár hozorot ól. Aziya duniyabi sodor no faiyé moton añára bout kessú faiyé buli tarár. Iín óilde añár báiyain ól, dóka duniyabir cis ín. Iín beggún duniyattú félai zagón foribó añárattú. Iín kessú añárar fóti no zaibo. Sirif añárar amol bai zaibo de añár hozorot ól. Ítalla añár hozorot ól, Allah subhanahu wa taala kimti cómoi iínore añára kimti zagat mare estemal gorí. Hé, bekazar zagat mare estemal no gorí. Zargói de thaim gín añí onoráre hár woktot mare hoi, wapes añára no faiyum thaim gín. Ítalla buli ore añár hozorot ól, Allah subhanahu wa taala kal kiyamotor din jahannamottú uggúa awaz aibó. Allah pake Hozorot Jibril Amine fúnibo awaz íba. Allare hoibo, "Ya Allah, tor bonda uggúa zikir gorer eçé." Hóde, añára aziya yián hoi diba, añárattú guná hoçé asé, añára to nekkar, añárattú guná hoi. Ar bainal guná tákonor fore yó agar Allah pakor pokórat aiccí de óile basi no fari. Allah pakor pokórat aiccí de óile basi no fari, en hone ki? Toi Hozorot Jibril Amine Allah pakore hoi de hái, hóde za, jahannamor daragar hañsé za, zibar nam Malik. Jahannamor ziba daraga asé, ibar nam óilde Malik. Toi ibaye fúnibo awaz, lekin manúic tuwa no faibo. Luwat de insanot gorí no farer jahannamot mare. Añár hozorot ól, Allah pakor hañsé aibo, "Ya Allah, tuwaito no fare." Te Allah dahái dibo, za fólana zagat mare, hát theng bañdá dekibi. Te Allah pake hókum goijjé, adade daragaye jahannamor zibá niki malik asé, ibáre tuille, tuli bade Allah subhanahu wa taalar hásé Hozorot Jibril alaihissalamore diyé, Allah pakor samne aicé. Te hoór, ki hoóde ya, ya Allah, tui rahám goródde óile ya Allah, bout goillám guná, ót gorí no fari. Ar bainol, Allah taala hoódde za, añí toré maf gorí di, tui jonnotot dibo. Allah Rahmanur Rahim en ugin zinotti zara borabor iman asé, zina hár boktot mare malikor acá ummid goré, mar hozrot. Te añára guná goríyum, guná goitté añára deri no gorí, lekin touba goitté, bála amol goitté añára deri gorí. Añára guná goitté deri no gorí, bála ham goitté, touba goríte añára beci deri gorí. Ítallai sañs ibá ehón onorálla hotá hoidde, agle video bana fari ne no fari, yiánor ki guarantee asé? Hé? Ítalla Allah subhanahu wa taala duniyat mare fottí zonotte mar hozrot ol zam foribo de hoçé malikor hásé. Hondilla gorí zam foribo, yián añára fottí zone sini. Bafe fuare digiri lobaiyé duniyabir. Lasot mare fuar sokorotor bokto zehón aicé, fuaye bafore hoódde, "Abbajan, tui to añáre bout fonná foraili, añár digiri ginan. Ek kelas lóti 12 kelas foijjonto foraiyot, daktor foraiyot, mastor foraiyot." Ani de, bafe hoódde, "Fut beggún samal leki, dór lo. Ahéri kuac." Te fuaye bafore hoódde, "Abbajan, eçé bútore Munkir edde Nekiror sual juafor certificate asé né so?" Bafor théng hañfa cúru, fuar sukor faní fori zar. Tui aziya añáre daktor banaiyó, mastor banaiyó, aziya tui duniyabir kabel banaiyó, guñçottú boro tez duñça baiyó, lekin tui añáre osol certificateor babote añáre no cíko, Kuranor babote no cíko, dini Islamor babote no cíko. Gura hale duwa tinna tui sura cíkaiyó, kintu añára bolke foraidde félai. Mar hozrot. Aziya añárar halot. Duniyar fisali guñçottú boro tez, guñçottú boro tez, aziya añára durer. Lekin añárare iyattú boro tez lorar hone moot. Mar baiyanon. Actor dinor mare jisimor hissá saf gorí fari zaibo goi. Lok fuke hái felaibo. Hañddi táibo de. Salir dinor mare complete cúai felaibo. Añára tare di meçi dhali di, eçe kittú lok fuk zaibo. Góror bútore tui zedugún naçiba nara, ekkini sire fotkana tudda kini liyaiye, hé? Allar mokluk ni diyaiye. Undur aiye, fuk aiye, bout rohomor. Kire mukore zin asé. Insanore há de lok iba. Gusto inore háibo de lok iba. Tin dinor mare saf gorí hótom gorí felaibo. Salir dinor mare saf. Mar baiyanon. Lekin Allah subhanahu wa taalare zodi razi gorí faijje de óile duniyat táki kamiyabi. Allah subhanahu wa taalare zodi razi gorí no fari de óile nakam. Allah zar loi razi óibo, ítar kofonore meçiye tái cúdda no goríbo. Meçiye dóri duna saibo. Zindala rohom diye hindala táibo. Goda haliya, uggwá háfise Kuran. Acanak zot diye koborstanor mare, kobor okkol bútor mikká goli giyói. Héçe uggwá Allar mujeza, Allar karamot duniyar uore. Mujeza hoóde kintu nobi okkolore diye de Allah pake. Mar hozrot Allah pake so ibrot Allah clearly dahá zar murda uggwá. Sadde, signboard sadde, folanar murda, 4 mac foijjonto óiye. Háfes uggwá. Zibattí sicu biyaram loiyóre duniyattú giyói. 4-5 mac ónor fore yó taza ohón ohón dofon goijjé de hindala, subhanallah. Brand new ebbare kofon udda. Mar baiyanon. Allah subhanahu wa taala aró balke kobor ibattí khucbu uçé. Allar wada. Tuáñlla Allah razi óiye, tuáñr kofon, tuáñr jisim, meçire dó Allah pake mana gorí di fele. Mar hozrot. Bout wakiya okkol endilla asé. Mar hozrot Allah subhanahu wa taala duniyat mare añárare thaim borbad goríbilla dirai de no. Kafer mucrikor nane zindigi goríbilla dirai de no. Sirif Malikor hukum ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zaibilla dirai de Allah. Aijja añára beggúne duniyabillái binna lotik azunna foijjonto teisor sáte duniyabir fisali durer. Ki hásil gorí failla? Ar hásil gorí faijjé de ítara duniyattú zaite ki loi zai faillo? Onora hoó. Godo foror bidiyot mari yó hoiyí. Dada, dada aibo yar forete, dada aibo yar forete, baf, baf bade fo. Aite uggwá tortib asé, zaite tortib nái. Zaite tortib nái mor báiyain. Aijja komzur iman yiánor uore mehénnot hozone gorer. Eddur komzur ói giyé, eddur komzur ói giyé goi iman ennán, jumar nomazot uddúa beggúnor age zai no fari. Beggúnor fise zai, beggúnor age nili fari. Eddur komzur ói giyé, baki fañs só dinor nomazor hotá rakó. Lekin asé papi fetibar mehénnot gora. Tolla koborot mare mor hozorot ol, zuban corom zaga. Fulla corom mare iñottú loti cúru óibo. Tolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de ki, tuáñra zubanor zomanot añáre do, corom zagar zomanot añáre do, añáttu jonnotor zomanot lo. Tolla koborot mare ei duiyán cis agoti mor báiyain ol fari zaibo, bodbu cúru ói zaibo. Hodún dóka dir. Góror lotik bare foijjonto. Hoiddo no fari. Aijja hoiddo no fare. Mor hozorot. Allah hoó de ki, ai nobi sallallahu alaihi wasallam, hoido, jahannamottú basito hoó, tareyó basito hoó, tuáñrar ahaloreyó baso. Duniyar ointo petrol dom fore, dargua dom fore, hoila dom fore, tui dóre de. Jahannamor oinor geza ki, ki loiyóre dóribo? Insán edde fattor. Mor hozorot. Allah hefazot goró. Ki toiyari goillám? Baf entekal ói giyé goi. Fuaye mosolla dó nisini. Ma entekal óiye, fuaye mosolla nisini. Aijja zindigi hondilla añárar. Uçe bafor janaza forar, uçe mar janaza forar, fuaye janazar niyot uddá no zane. Ar báiyain, thaim hoi, cíkibilla. Thaim hoi. Nizor zindigi borbad goijjí goijjí, nizor bibi, nizor fuain dór zindigi borbad gorer fuain. Allah taala beggúnore hedayat ata gorok mor báiyain ol. Cúrut ki hoilam? Allah hoó de ki banda zedún guná goribi gor. Bas ekbar hólus niyot loiyóre toba gor. Allah kader. Allah hoi fare mor hozorot ol añárar halot, añárar dilor halot. Tolla Allah taala tamam musolmanore hedayat ata gorok. Allar modot otún foijjonto aiyé de tui no faiyún, zetún foijjonto Allah pakor demand mutabik añára no soli de óile. Allah taala beggúnore Allah pakor hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gori faribálla toufik dok. Amin. Mor hozorot ol, akhiri hotá yián hoi diyum onorare, añárar uggwá freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army. Aijja tarattú mone no honne añárar nani baáror decot mare táibillai, bibi bacca loi táibillai. Kiyólla tara aijja kurbani dedde? Tarattú cókti asé de ne kurbani dibillai? Na, Allah taala tarare kobul goijjé tarar amolor zoriya. Añárattú aró Allar hañsé toba goron, Allah añárare kiyólla kobul no gore. Noóile nosrotot, noóile jihadot. Hijrotot on foribo, noóile nosrotot on foribo. Hoçé asé? Aijja freedom fighter. Aijja tara lagatar endilla musolsol jong yar age no gore, onorare hoiyí no. Aijja Mog ókkolore time to time sobok ókkol de. Mor hozorot ol. Añárar freedom fighter ore añára ze zindi fari ente ki goríyum? Allaye za diye ta loiyóre support goríyum. Ibá tarar mofatolla uiththé de no, business goríbilla uiththé de no, oinno tonzim ókkolor nai. Ibá self defense goríbilla, koumor right loibilla, din dormo basi táibilla. Aijja Moge aijja zeddur Mediterranean or dhorar, híyattú boro bec Arakan Rohingya Salvation Army re dhor. Tara sine mumenor kuwot, musolmane moutore no dhora de yían tara sine. Allah taala hár woktot mare freedom fighter ore Allah pake modot ata gorok. Tuñí bafi no fariyó ni inor babote, bafi dóile demak fari dibo goi. Mor báiyain ol. Nizor zindigilla bafi no fare, nizor hono ekkán mosola hol gori no fare, ere ar zonor gán keén gori bafiyo? Tarar sáte Allah pakor modot asé, freedom fighter inor sáte. Zedún freedom fighter koumor tarikot mare uiththé, ine kiyólla uiththé de, goijjé ki beggún onora hoi faro. Allah taala tamam musolmanore sóiyor uore sabet kadam táki faribálla toufik douk. Zedún bainde buzí no fare, tarare Allah pake buzí faribálla toufik douk. Mor hozorot ól, ziín niki kurbani der, Allah pake fottí zonor kurbanire kobul ata formok. Amin. Zedún bainde jane male modot goijjé, beggúnore Allah pake kobul gorok. Sámne yó beci beci modot gori faribálla toufik douk. Amin. Allah subhanahu wa taala añárar freedom fighter ore asmani musibot, zobini musibot, muzi januaror musibot, ducmonor musibot, beggúnottú hefazot gorok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.